Ora bo tende mi ta manda yes, thank God! So mi konosé asta tantu hende ku no a logra bini, ke men nan ta haña chèns di bin, anto pa mi mes tambe kantando den e konsierto ta un eksperensia hopi great, ke men di mi ta haña un chèns pa bole eksperensh'é. Bon, e e konsierto ta titulá Laga Henter Mundu Kanta. Anto e ta un eksperensia kompletamente diferente, pasobra e ta kita tur límite na tur e formanan ku bo por ekspresá. Laga nos bisa bo haleluya na Dios. No tin limitashon na género di músika, kiko bo ta baila, kon bo ta ekspresá, kon bo ta kanta. Anto pa ami e ta algu nobo, no pa pueblo di Kòrsou so, pero mi ta kere pa mundu henter ke men di Kòrsou ta e promé ku ta haña chèns di wak ke men nan probechá bin tambe. Bon, e kantika aki ta mi kantika favorito riba e CD. Anto e ta dikon pasobra e ta loke ku ami a eksperenshá ora mi a konosé Dios. When I met you my heart was broken All the joy inside was stolen But you came and touched my life Oh, you're the reason I am alive You're the one who changed my story And I'm grateful for who you are. I si bo ke skucha mas, bin skucha den e konsierto.